Ket gaputa baba iti oras tayo nga nabatin. Ket atidog dati istorya nga maibasa ko man ita. Ayan. Ket no overtime time met alakit di tayo makatulong ka digiti naskin nga anan maitulong tayo kada ti panakipreparar ti birthday celebration. Iso nga intay man nga rod i-address ti problema. Saan nga problema iti may nga tao laing nga nagsurat no diket problema iti buo nga pagilyan tayo nga Pilipinas. Ayan, problema digiti Pilipino. Itat nga dandanin di umay nga election into no Mayo 2022. Ayan, pag mabalin met siguro from time to time kadagiti nga panpanawin ket inte pagsaritaan mamet dati kumbaga ket very trending nga topic itata dati umay nga election asinno dagiti pilyen tayon to nga mangidaulo iti pagilyan tayo kang runan na launay dati national positions, presidente, vice president, senator. Aya oray mod udin ton di kita local. Aya ta mod udin damat nga agkampanya dagita. Mun unamat digiti national. O anamat ti kapanunutan nyo kas nati agsasarita tay lang. Aya damat digiti kapanunutan. Aya. Angim detail at tamet pukawen dati katawa tayo mga kasinta. Siyempre ti kado problema tayo akit narigat met no puro seryoso at pagsasaritaan tayo. Kaya damet digiti ilaok-laok tayo tamet nga pagkakatawaan siyempre. Kat padaanan nyo met. Ti plataforma to inumutoy biyang no kas pagarigan tasyak ti tumaray nga presidente dito'y Pilipinas. Aya. At digiti nasken nga issues nga i-address tayo. Aglalo ka digiti very timely nga issues kas kuma iti madama nga pandemya. Ayan, siyempre digiti general issues tayo kas kuma iti panagnato iti presyo ti gasolina kas tameten iti kuryente. Ayan, adapay dita dati kaawan ti trabaho ti kaaduan. Ayan ti issue panggep iti salunat. Kas tameten agrikultura, infrastruktura. Total ket natin be open-minded mga kasin gaputada tayo ket amin siguro meten agbibuya ket adult tayo, botante tayo no saan man ket at least maseknan tayo lata kasi asino man nga takem to agbalin to nga presidente agbalin to nga government officials tayo ket amin tayo ket apektado amin tayo ket sagrap no anyaman ti napintas nasayat nga programan to nga implementar da anyaman to nga benepisyo agad dati amin ket mabenepisyaran saan lang nga digiti butante iso nga nasisita launay nga pagsasaritaan tayo digiti nga issues rumbeng laeng gaputa nasken nga dati met digiti timik tayo ti mangigmet ti kaadwan tapno saan lang nga digiti adad dumalaeng. Aya, mayat kay kadi, mayat kayo mga kasin. BBM lata kung kunada, ala. Respeta rin tayo, no, adaman saan nga maka BBM dito eh. Angim syempre, kapot na tayo nga programa kat Ilocano Show. Ayan, ala, let's just assume. I-assume tayo latan nga datayo kat solid. Solid tayo, kasi syempre, manmanulaeng tayo, kasi nga gundaway, nga addapada tayo nga Ilocano, nga agtaray. Saan lang nga, basta nga agtaray, no, di kat so far isot umununa iti survey. Ayan, mabuy-buya yun, digiti kalye survey, digiti survey ti online. Ayan, agnam number 1, dati pada tayo nga Ilocano. Ayan, ti dati nga anak. Anak ti dati nga presidente tayo nga ni Ferdinand Marcos, ni Bongbong Marcos. Ayan. Tubo dito'y Ilocos Norte, kastamet ten EJ Tacloban, ay unyo Leyte. Kaya taga Leyte met ni Madam Imelda. Kaya dito'y met Ilocos Norte. Ayan, nayanak iti Sarat Ilocos Norte.
Ayan, nga ti pamilya na Edralin from Sarat, pamilya Marcos from Batak. Ayan, so be proud. Taglalo kada tayo dito yung Norte, dito yung Ilocos Region, Cagayan Valley, Region 3. Kaya sa dinuman nga pa sa tilubong nga da Ilocano, amok nga proud kayo no kas pagarigan man taadda iti agtakem nga presidente tayo nga kadardara wenno kapada tayo nga Ilocano. Kaya okay, dapat da tayo oray sa anteng ko mga paset iti panagkampanya angem da tayo arami din tayo ti part tayo tapno na di kasta agit matulungan tayo met dati bet tayo tapno na di kasta dakkel ti tsansa na nga mga tiyo ayan basta saan laki di nga maswitik ayan dakkel ti tsansa tayo ngayon to no umay katawen Ilocano ti presidente tayo ayan BBM ayan Nelia may duldulaw, long time no see ko na alike man palang dati nga gundawin ako mablao madamdama padaanan nyo dati platapormak sigurado seryoso dito platapormak no dito di masurot surutan dagiti presidente tuladen da apo Diyos ko nakanamnam ay tibiyag ti Pilipinas padaanan nyo dito mga kasin awan ti halo na nga dito inaangaw kasla di kayo mamati ay ano siya tiyag saong alright ayan kablaawak madinibag ba nagbibuya ni LC Pagirigan Selvi Padre Rosita Morgado ni Rowena Sinfuego kastamete ni Shirley Pascual Bekbek Raquinho ni Cousin Evelyn Salmo Baclig Sol BBM Solid kunana Mark Vincent Balais happy watching pa kayong kakasin Charlene Marcos Besas iti Hong Kong solid BBM syempre kunana dagiti tubo ti Biskaya stameten dita Quirino ayan talaga nga solid dalata dita ay hampulos nga maikat talaga nga no Ilocano tiag taray talaga nga suportaran tayo kaya narik na tayo met aglalo dito yung Norte narik na tayo tip ayat dagiti Marcos kada tayo aglalo kada di dati nga presidente ayan ni Manang Mary Andudang solid lata BBM Marivic Alberto apong la sorbet dito yun Heaven Madrigal dita Apayaw ayan Roque Bungkayaw ni Bilin Jubes ag birthday kat no itata ni JR Aspa happy birthday ayan kablawak pa ken ano taganan enjoy your vacation Mami Edita Sablay at J California itatan ni Nathaniel Balete shout out man ken Tita Daisy ken Uncle Angel when Uncle Angel nga kanayon ngagdingding ti programa yung manong nemi ken Kasin Yong from Nathan Balete ni Kasin Helen Lubendino na masaduten ni Lasing Mary Annie happy watching by ka ayan ni Best Ebi Cloud shout out Best can get well soon ni Ben Fernandez Mundina BBM Kasin kunana Selvi Padre yung talaga adot BBM nga talaga ayan Arnel Sunido iti Ilocos Sur syempre solid na kita Yovi Dagyo agan anad kalaeng ket i-report da ka no adda against ti Pinkoy kunana alaga dito yung inaktumet iburay nga plataforma ko asla suggestion ko singasing kumot kanigiti mga bakto dito ket saan lang nga parat ken ni BBM no diket no sino man ti mga ati aya take into consideration nyo dito no man mabuya yun to dito nga programa no man makadanon kada kayo alabaring no makaadal kay met na mari ada mapidot yung napintas nga programa plataforma ngayon nakto iburay kada kayo madamdama ayan dito taga barangay 51A solid BBM dita alam may kikit dito mulungin madamati luto dati kalding dakay tumot lang ang naling agpulutan may kayon sika ni kano Robinson Rohel kastamet 10 ken ni Boss Salto ni Derek Boss Derek na Derek Navarro Disa ayan ni Edith Ricaport happy watching by ka ni Jenny Esteban Flor Abelia Borday BBM MJ Penera Poma Tita Eden Antalan ayan digiti solid BBM digituin
Arsenio Domingo Jr., BBM Lata, Mercy Rasote, Marcos Loyalist tayo kasi dito'y kami Pangasinan. Yes! Ayan, basta Region 1, solid data, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. Region 2, Region 3, NCR to lang aminin, nakadunga loyalist. Cavite to lang aminin, nga baluarte ni Ping Lacson. Aya, agnam number 1 to pelang ni BBM. Bicol Province, Bicol Region. Apo, ado pelat lugar ije nga mga tito pelang BBM. Ekit Mindanao. Aglalo ita. Jak amo ano, nadamag yon mga kasin. Ayan na, sa dinot ayan ni former Senator Bongbong Marcos ita. Adda ije Cebu. Adda ije Cebu City. Oh, amo yun os asinumet tisim marunong anapan ije Cebu City. The same day idi Kalman. Oh, sino amo nyo? Ni Mayor Inday Sara Duterte. Wow! Amo, dito yan, dito mangangot tayo nga panagsanib, pwersa, ti BBM ken Sara All. Oh. Ayan, ti makakatawa mga kasin, idinakitak DJ post ti SMNI News, nga ladawan ni Mayor Inday Sara Duterte, nga napan iji Cebu City, nga eksakto met nga kaadamit ni BBM, nakabado iti green nga hoodie, green nga sweater nga the hood na, ayan nga tinakaisurat Sara All 2022. O anya tiket na sauin, anyat kay ipapanan na dayjay alaman Sara All kunana. Oh, no Sara All kunanan 2022 alakit apoket adda tikayat na sauin dayjay umuna launay. No api nga naggedanda when no nagsarunodan nga napan di Cebu. Ayan, siyempre panunutin ti tao posible nga isuda ti agtandem. Wow, BBM Sara Duterte nagmayad nga tan. Oh, anyat kay papanan di Sara All. Oh, siyempre sungbat namot aka DJ nagsana all. Deti agtaray nga vice president nga sana all may trabaho. Sana all may bakuna. Sana all ligtas. Sana all maniwala. Oh, syempre agtare nga vice presidente. Oh, kahit nasawen posible nga ni Sara Duterte agtaray nga vice presidente nga katiket ni BBM. O ket itay laeng nag face to face dan. Oh, nag face to face dan at dapat inregalo ni Mayor Inday nga paper bag nga nakaisurat nga Davao. Siyempre Davao delicacy siguro DJ. Baka durian dayjay. Abo. Ay imas ti durian sika. Ayan, urino na nabangikit talaga na imas. Oh, dinagmayad nga tan mga kasin, di ba? Oh, imagine nyo, DJ Solid North nga BBM, Solid South nga Sara, Solid Mindanao, nagmeet da ijiteng nga ti Pilipinas, ijay Queen City. Ayan, Queen City of the South, ijay ti Cebu. O nagmayat nagsabat da. O, kaslamot la di kiti aginayat no kung nagsabat da kit nagmayat sika. O. Okay, ayan. Alagat ato di kiti good news, medyo maad-addaan tayo manen itinamnama mga kasin. Tatalaga nga nagbayag tayo nga nagsagsagaba. For 30 years nga nagsagsagaba ti Pilipinas, dagiti Pilipino, gaputa adu dagiti na alilaw, dagiti oligarko, dagiti against iti panagduras ti ana tayo, ti pagilyan tayo, digiti pro-komunista, isu dati nga lilaw ti tattao, isu nga no api nga nagbalin nga kastoy nga nakabababat pa nakita dati Pilipinas en. Unlike idi 30 years ago. Oh, idi saan pa nga nag people power. Kaya imagine niyo no kung saan nga nag people power no kung matuloy-tuloy dagiti programa dagiti Marcos idi especially President Marcos. Datay kano ti Amerika iti Asia kunada idi. Dati presidente ti Singapore, digiti ideas na no api nga napaduras na ti Singapore ket aggapo amin kay ni President Marcos. Datayo na udi tayon.
idi kuan nang rugi mo ten nagipa adumot ten ti mapan abroad agpakpakatulong nagpatagabon. O imagine niyo no saan ko mga napasamag dayjay. O datay kumati Amerika iti Asia nga kunada. O datay kumati agala mangala iti katulong manibod iti sabali nga pagilyan datay ti mangala tagabo tayo kajay. O imagine ada tagabom nga ada tagabom nga Arabo. O di ba? Imbes nga di Arabo mangala ti Pilipina nga tagabo na. O di napimpinas nga datayo mangala ti Arabo. Angem ti lamang di nang amin di dyan kwan. Narigat mo't no ti mangala kat tagabom nga daangot na. BBM da kano di Taiwan. Talaga BBM ti amin. Madamdam padaanan nyo dito plataforma ni Yongyong. Awanen sa bali. Di nagsayaat ko no datayo kumagit may isa tayo nga kababak na anti Asia. Datay kumamet iti datay kumamet dati pagatgatangan da kadigiti produkto saan git di nga datayo datay kumati agim import kadigiti agi export ti produkto saan git di nga datay agim import. Itatanggat makabado ka lang ti Abercrombie kung kunada nga Masla nakalaslas-tug ka. Dito nga, di kita turista kat gumatang da kita I love Philippines, I love Manila, I love Pagod Food, I love vegan. Ay, naaya. Hello, pa ni Banji Valoroso, Rolando Garana, ni Maria Ragirag. Ayan. Si Sarah Alcon, Sarah All BBM, Jingy Joaquin, happy watching baking ka, Jenny Esteban. Ayan. Nagrigat ti agi sapul ti patukar tayo nga napintas nga ay dati fast beat. Ngrika. Da kay mamot ti agi bagamot ti kapanunutan yung mga kasinta ibaasa tayo dito. Ayan. Ay, sana all no agbaliktad kasi ninto met amok ti pilyek nga katulong. Ayan, mayat pa di jay. Imagine niyo no datay kuma iti na duras nga pagilyan, mga latay met kadigiti tsekwa. Ayan, digiti inchik met ti intay tagabuhay na ya. Umay kan manang tainta jay karayan. Anadan nyo lang no kwaamot no agala kayo agpili kay nga nalaing ti katulog nyo no kwa tabakakat digiti asawa yo ket sabali ti aramidin da aya kasmater aramidin digiti duma bastusen da digiti OFW dita abroad gundawayan da ida iso nga no mga ala kayo aya saan nga dati sexy aya taado ti nakapadasen aya ado dagiti nakabadasen nga binastos dagiti amo da kaya siyempre babae da nababat pa nagkitkita dat Pilipino agim no datay ti mesa kababaknangan nga country kuma ay na permi nga kabutbuteng datayo nuadot kargana ad-adanga nine bableyon infinity ko na sabong kano tinagan ti tamdenda Sara ken Bongbong sabong apo nagmayat detan sabong naimasakanen dito sabong aglalo no presko ayan nakupikupit malas chicharong bulaklak ayan naimas pa may narukan happy watching pa ka may nard ka ba to okay umuna nga plataforma to inumutoy biyang no kas pagarigan tada tayo ket may kantigundaway nga mangidaulo da ito pagilyan tayo nga Pilipinas. Alagad gabutan siya ket tubo iti Ilocos Norte, mga kasin. Aya, may saka digiti kang runaan launay nga problema tayo ket ti panagngato iti bayad ti kuryente. Ngem siya proud na proud nga mesa gaputa addaak diti probinsya ti Ilocos Norte. Tingiti mangidadaulo dito ket number 1 launay nga mesa ka digiti kang runaan nga concern nga inaddress da ket diti panagbaba iti bayad ti kuryente. Isang oras nga nagkaroon ti project nga solar panel kastamet ten digiti windmills.
Adun Ang ko namot ngayon, di kita napalabas ng administrasyon, magtatayo ka ng wind, paano kung walang hangin? Magtatayo ka ng solar, paano kung makulimlim? Kung nanamat ay naapo aya, kaano pa nga napukaw ti angin ti lubong mga kasin? Anong magusto Di pinatay ti amin na awan anginan. nakatibtib Magtatayo ka ng wind, paano kung walang hangin? Nuadot kargana Paunay nga pa nagpanpanunot na itan. Labutab Paggelgelam Tatayo ka ng solar, paano kung makulimlim? Apo aya, api ka na yung kadi nga makulimlim. Sa mala makulimlim kat no rainy season kan panagbabagyo. Apo most of the time diti yan tayo kat napudot kasla ita napudot. Payen kaya't nga usa rin ni tatang Chinese kanumit ti alain nga katulong ni Tabarnilla Remeli. Apalangga Baunin nyo mat aya ma'am. Pagsawsawan nyo mat. Tapos pilitin nyo nga sorsorwen at agtagalog. Oh, number one, mesang kadigiti plataforma ka talaga. Ituloy ko deto'y project ti Marcos nga deti windmill, renewable energy nga kumakuna. O anya ka diti renewable ken anya ti advantage ti renewable energy kumpara iti non-renewable energy. Apo, nagbalintay mo tin nga expert ka digita ama. Ti makuna nga non-renewable energy kas kumadigita langis. Aya digiti makalkali nga oil intonokan ma-process, mausar, itonokan agbalinton ag-evaporate ton awan ton. Aya dikat agkalidan to manen, agproduce dan to manen ti oilen, usaren to man ti taon, gas kadigiti petroleum, digiti LPG, gasolina, crudo para iti transportasyon, para kadigiti makina, para digiti pabrika. Tunokwan may bus manen ag-anan to manen aya ket gaputa awan met iti supply awan met ti source tayo iti oil gaputa pinardidang mat digiti do mga tayon source of energy tayon ta handamet nga intuloy digiti simbaro ng administrasyon after Marcos iso nga kapilitan nga ag-import tayo iti oil kadigiti oil producing countries o ket syempre di tayo met kontrolado ti presyo ti oil. Iso nga no anya ti presyo da, iso pananggatang ti Pilipinas. Ket no nangina awan ti mabalin tayo agpanginamat digiti ditoy komersyante agpanginamat digiti oil companies diti Pilipinas ti agsagaba digiti motorista, digiti agus-usar ti LPG, digiti pabrika agngina transportation, nguminat plete, ngumina pa iti bayad ti commodity syempre agsusurot amin dagitan. Aya? Ket digiti makunamit nga renewable energy detoy dildilawen day dati when the past administration before Duterte nga kunana nga magtatayo ka ng wind paano kung walang hangin o deta angin mapukaw ka diti angin ket saan met saan nga mapukaw ti angin mga kasin kasi no mapukaw ti angin matay ti aminin. Ket nagado digiti lugar dito Pilipinas nga naangin. Edi sayang DJ angin. Then kasla ko maditi jak amo more or less mga 200 plus or umabot siguro 300 nga windmills ti adda dito Ilocos Norte alone. Aya nga dita agproduce ti energy naturally kaditi angin nga napigsa aggapo iti coast aya aggapo iti bayba iti basta kasjay kasla agin lalaingan tayo no kan ibash tayo gayam ibash datay gayam tapos tilang makadakes mga kasin imbes ka direkta nga datay ti mangusar di jang energy saan met gaputa syempre because of the law aya ti mapasamak gatangin ti Meralco I think national DJ nga energy sa tayo tumulagatangan. Di ba isot makadakes akit no mabaliwan deta nga no as pagarigan ta ikarkararag tayo kaasin apo ket mangati deti manok tayo nga agbali nga presidente bari agbali to daytan aya ket kang runaan na launay nga kayat te mapasamak bumaba deti bayad ti kuryente.
May isa pa nga example, renewable energy, dito solar. Dito init. Saan mo't nga maibus data? Maibus ka dit init, maibus ka dit angin. Renewable la ta data. O sa rin tayo DJ energy from solar, ken from angin. Nga di tayo pulos mauawanan iti source. Di tayo hydro. May busan ka ti tanong nga rod. Di kuma, di let's say, no siyak ti presidente, agistik tayo iti windmills. Okay? No siyak ti presidente, mga kasin, palawlawak ti Pilipinas, tinakad-ado nga windmill. Iti igid ti baybay, kastameten, iti tuktok ti banbantay, uray mano, no manot kabailan ti budget tayo, kargaan tayo tinakad-ado nga windmill. Solve ti anatayon. Solve ti problema tayon iti kuryente. Okay, advantage na pa mga kasin. Advantage na dito yung napanunot ko nga mabunubunan iti nakad-ado nga windmills kas latay la agbung agi mulmula iti bini nakad-ado nga windmills. Advantage na. Number 1, bumabati kuryente. Bumabati anate kasi bumabati anatayon ti important tayong energy wenno sa angket basta aglalon hawak ti gobyerno di kita nga windmills apo. Number 1, datay amin nga umili datay amin ket ag benefit kadeto nga panagbabati kuryente tatay amin ket agusarmet ti kuryente saan kadi di ba? Okay, anapay ti benefit na. Number 2, no panawen ti didigra mga kasin. Di ba? Iti laeng nabiit adu dagiti nalayos gapu kaditoy adu tinalayos gapu kaditoy agsasaruno nga bagyo. Specifically ditoy Bagyo Maring nga ditoy norte ti tinamaan na. Nalayos da dita Ilocos North, Ilocos Sur, some part of La Union, anja sa dino pa adu pa di nalayos. Let's see, iyad adayong apo saan ko mga mapasama ken dedikas la ko mayulanda, umpong, undoy, nakad-adupay. Bagyo Feria. Kasi di napanunot ko mga kasin. Okay. Since adon ti windmills tayo, nabunubunan ti Pilipinas ti adu nga windmills, pagbalinek di nga windmills nga convertible. Di ba ti windmills ket dati ko man dati puon ti windmills dati postena. Tapos dati ti palig-palig na pakasjay kasla electric pan. Pagbalinek nga convertible nga mabalin nga kasla ko madetoy kare kata example dati ko mati windmill, dati palig-palig na i-convert ko nga no panawen ti didigra, panawen ti bagyo, panawen ti lalayos, automatic nga ag-convert detoy agbalin nga agkasyay. Deti tumangad deti palig-palig na, deti propeller na, agkasyay no kanaya nga ti pagbalinan nan kasla deti palig-palig ti helicopter. Paraan niya DJ presidente kung nadanto kanya kon. No. Nag-convert ti mga den digiti palig-palig ti windmills. Ket napigsa ti angin, itayab nanto ti Pilipinas kung itayab na ti Pilipinas tapno no maya dayo tay tilayos. Ayan, imagine niyo nakad-ado nga windmills, nakad-ado nga palig-palig ti Pilipinas, panawin ti bagyo, i-activate lang ni presidente i-activate ko laeng automatic tumayab ti Pilipinas. Iso nga saan tayo nga malayos nung kan mga kasi. Sumalat aksumot kanigit kanuan uray ka lang agkalingitan Orek na nakaunik mga kasi. Dagi tayo mamagumintang kayab bentang Imagination. Ni Tito ba imagination? Napintas na ijay. O di ba imagine Mr. President, yes, Mr. Secretary. Medyo malaylayos DJ banda na iti Ilocos Sur, Ilocos Norte, dita Region 1. Dita Norte malaylayos dan. Okay. Dita lang arod
di talaeng region da, iso i-activate mo digiti windmills da. Aya, i-activate yo digiti windmills da tapno no ngumato da. Ayan, tumayab da, may adayo da iti layos kun natay no ko ayan. Agad di chay pagmetan na hamek nga bunga Pilipinas, no sa dinulang ti maitayab aglalukit natay met grupo ti isla tayo. Saan met nga iso amin nga isla ket tumayab. No sa dinulaeng ti malayos, iso laeng ti i-activate tayo ti windmills na mga kasin. Tapno di kasta tumayab da. Ayan. Kati ka agwan, marmaray ka ti amin. Oh, ti amok pagabog ti bagyo. Ay narigat tayo yabog ti bagyo. Ayan. Oh, napigsalaon ti bagyo. Ay, iso ti panunot tayo di jay. Ayan, di jay maadaan tayo ti palig-palig tapno no kada isla mabalin nga i-activate, ngumato, tumayab basit, ayan, tapno no ti kasta saan nga maabot de ti layos. Ayan. Saan mo laukan ti joke kasin ko na. Ay saan nga joke daytoy kasin? Ay nalalaing ti scientist tayo. Alright, anapay ti issues tayo dito Pilipinas mabalin pagsasalitaan tayo tapno di kasta makapanunod tayo tinapintas nga solusyon nga iraman tayo ti plataporma. Aya. Greka. Kat narigat ti saong awan ti background na. Alright, may sapay pangkabuhayan. Dati agit medyo adamit iti input digiti consultants tayo. Kasano? Agtagtagainip kamit kasi mabalin ano puros tagtagainip. Magtatayo ka ng wind, paano kung walang hangin? Kung Okay, Mr. President, kang runaan pa nga issue, ang lalo ka dati panawin ti pandemya, dati pangkabuhayan, pagsapulan ti tao, pagsapulan ti kada pamilya, pamataudan ti kwarta, kada household, kada pamilya, kada balay. Saan nga problema to detan? Nasyak ti presidente mga kasin, kada pamilya ikak iti pangkabuhayan package. Ayan, anya nga pangkabuhayan package data. Okay, no siyak ti presidente mga kasin, I will make sure that every household at the sari-sari store na. Dakela tulong data. Ala, saan nyo nga tagtagabasitin ti sari-sari store? Ayan, dakela pagsapulan data, lalo kit naganarmat nga ron. Syempre, basic commodities, necessities, digiti merienda. Mabalin paglakod bagas. Saan lang nga sari-sari store? Ang mabalin paglakod bagas natin. Kada pamilya at the sari-sari store na at dapay talipapana. Every household, every balay at the kasjay na. Di man nagmayat. Kasano nga rin, Mr. President, no, at the amin sari-sari store ken talipapati kada balay, kada household. Sino pa yung ti gumatang nukuan, Mr. President? I win aya. Agore ka ta. In every problem, there is a solution, Mr. Secretary. Ayan, since siyak ti Presidente, siyak ti Pangulo, siyak ti agpanulot iti solusyon. Ayun kaya maya, awang kayam ti gumatang nung. Okay. I see your point, Mr. Secretary. Agpaisot ako nam, asino pa'y ti gumatang data tiyanggi, no amin mo't abalay ket ada tiyanggi na, ada store na. Ada kantina na, ada talipapana. Dahil titi makunakmet, mga kasin. Dati nga idea, dati nga programa, kat napanunot mo ito ibiyang gaputa, naggaputay met iti narigat abiyag. Nga idi, karigat ti biyag, ket napadasan mi met tinaadaan iti may nga sari-sari store. Yes, Mr. President. Kasano nga rin nga maadaan iti customer, no, amin matabalay kit adda sari-sari store na, Mr. President. Mr. Secretary, idi da kami ti ubing, idi da kami ti adda sari-sari store na. Uray na awan ti customer, maibuslat ta tila kumi. Mr. President, I beg your pardon, Mr. President. Kunak,
Idi panawen mi, idi da kami ti adda sari-sari store na, idi ubing kami. Uray na awan ti aggatang, maibus tilako ti sari-sari store. Kasano Mr. President? Kasano nga maibus tilako no awan met ti gumatang? Well, idi da kami ti adda tiyanggin, adda store na. Da kami laeng ti mangibus de tilako mi. Da kami nga kakabsat. Ayan, dagiti duwa nga manang ko ni Nemalin, mahilig iti chichirya. Ni Sharin, mahilig ka digiti candy, nasa samit, chocolate. Siya met di mahilig ti soft drink. Ayan. Ni Daddy, ni father ko ita nga iso ti secretary iti anak ti secretary. Ni Daddy nga mesan itang nga national artist. Ayan, ni Nemirwis Senior nga itatangget na indakanen iti national mesa nga national artist. Ay ket isumet ti mangibus idi ti arak. Iso nga maibus lata nga maibus digiti lako mi uray no awan ti aggatang Mr. Secretary. Akit Mr. President. Alang nga kasano nga makapataw dati kwarta no isu daman lang mangibus. Ay data ti napanunot ko bet nga problema ngem ada solusyon na kasti ko nak Mr. Secretary, in every problem there is a solution. Kasano nga Mr. President? Well, i-provide ti gobyerno, national government, supplyan tayo dagita nga sari-sari store every household. It is 6 years worth of supply. Anya, Mr. President? Ket no maibos, supplyan tayo. Kargaan tayo. Da tayo ti mang shoulder ti gobyerno. Tapno na di kasta, saan da nga may busan tilako nga isu damet laeng ti makaibos. Aya, supplyan tayo. No maibos damanen, supplyan tayo. Yan, 6 years data. Aya, eksakto ito no malpas ti termino to ino mo ti biyang. Ay kasano nga din to malpas ti termino yo, Mr. President. Asino to per ti mang supply ti sari-sari store da. Ay detan to te anan. Problema ton te sumaruno nga presidente. Ragrag sa tito. Well, Mr. Secretary, naibaga king ganatan. Kasalitak mamet ni Secretary of Department of Health. Anya ti pakainaigan na, Mr. President, kada ti pangkabuhayan nga sari-sari store package. Well, dakkel ti pakainaigan na, Mr. Secretary. Mr. Secretary, ti DOH. Amuyo ka di nga deto yung na yun. Dati na panunod tayo nga sari-sari store pangkabuhayan package kada balay. Dakkel nga tulong kada ito'y agdama nga pandemya. Why panunutin nyo? Imbes nga rumuar tay tao nga mapan gumatang iti kasapulan na, no agdigos masapul nat shampoo na, masapul nat sabon na, no agtoothbrush masapul nat toothpaste na, no agmens masapul nat ti napkin na. Imbes nga rumuar mapan isari-sari store, mapan kini grocery nga gumatang, mga lalatan iti sari-sari store na. Iwas labas bahay, okay, deta anapay ma-implementar ti social distancing saan nga guwaras iti anuman nga sakit kapot addalaeng iti unig ti balay dagiti tattao. Ay napintas dayta nga programa yo, Mr. President. Ayan di kita nga minta tao tatagit natatangkin ti ulo da uri ibagam nga saan da rumor iti panawen ti lockdown rumor dalata. At pagpambardamit, masapol da gumatang ti kastoy, masapol da gumatang ti kasta. Ano nga dati sari-sari store da, bukod da, akit saan da nga naskin nga rumor no kwan? Di ba? Ay, Mr. President, I like your idea. I like my idea also, Mr. Secretary. Ano dito yan? Galing ka. Alright, anya pa ti problema tayo mga kayo cabinet members iba kayo. Ay when all price hike dati panagnato iti programa ti adasaltik na.
Nakarkaro mo, DJ, Press Charlene Marcos Besas, mas realistic mo dati ibagbagak, kaysa DJ, amin nga squatter, ikan na iti condominium na. Kaslakay nat sumip Suplayan pa nga, ti kondom ako na ay! Di tayo pinapanunot sika. git sumipet I mean, ano yun, suplayak tulad na, ti chicks dan, o anak ka Tapno urehan da nga. Alright, dati ba iti mesa nga issue tayo, panagnato ti gasolina. Ay, masek nanak mo, agdadrive mo. Ay, adamot ti, marik na tayo, nga panagnato ti gasolina, mga kasin. Alakit no, siyempre, nung umato gasolina, di kiti, mapanagtrabaho, mapan iti opisina, basta amin-amin nga kasapulan iti transportation. Ayan, ngumatot plete, maapektaran da amin. Ayan, tapno no ti kasta, saan tayo nga marikna ti panagnato iti presyo ti gasolina. Ayan, dati no umanay laki di budget tayo, mga kasin, kada household manen. Ayan, ito, kada household. Aglalo ket adda digiti babalay, adda digiti pamilya nga awan iti bukod da alugan, iso nga amin da, no, da papananda, ag-commute da, agplete da. Oh, kaysa agplete da. Di ba? Kaysa agplete da, kada household, ikantay to, iti bukod da, nga transportation. Mr. President, yes, Mr. Secretary of Transportation, kahit mo sawin, i-provide ti gobyerno, national government, ti kada household, iti bukod da nga lugan. Anya nga lugan ka di, Mr. President? Kotse? Tricycle? Anya ka di, Mr. President? Ay. Awan latat serbina, ikam ti kotse, ikam ti tricycle, ikam tumatlaing ti gasolinaan na. Akit di marik na dan latat kinangina ti gasolina. What do you mean, Mr. President? Nga ikan tengor ti form of transportation. Mr. Secretary, dahil yung agad napanunot ko, why not agsubli tayo iti agkakauna nga panawin? Dagiti ninuno tayo, nagbiag damit nga awan ti kutse. Dagiti ninuno tayo, nagbiag damit nga awan ti tricycle. Anya ti kahit yung sawan, Mr. President? Napanunot ko laeng ideti nga 6 years ko nga panagtakem kas presidente ti Pilipinas, kada household no kasapulan launa yan nga rumwarda, let's say adamot sari-sari store dan no mapanda gumatang saan da nga nasken na rumwar ngem just in case nga masapul da, let's say mapandat ospital, mapanda iti anyaman nga kayat da pa na nagpasyar da, ikakida iti sagigesa da nga kabalyo. siniri Hello, Mami Lydia Agas Ganiban. Ayan. Ma'am, Daddy Mante Ganiban. Ayan. Don't worry. Yeah. Don't worry. Amin to nga barangay adan to pagpapalutan. Okay. Every household adan to maited nga bukod da nga kabalyo. Na yan, day tamat iti form of transportation dagiti kakauna nga tao saan ka di. Akit bahala dan tumeten ang ag-provide ti karuna. Kalesa na. When Mr. President angim di pinakalalas akit kitan nga imbes nga kutse, imbes nga lugan, bus, jeep, tricycle, di magkikita tayo ta kalsada, kit puro kabalyo. Kat anya ko matipag madyan na, Mr. Secretary. Adult kit di ati advantages na. Adult benefits na kada tayo. Benefits, Mr. President, kas kumatian niya. Number 1, iwas pollution tayo. Ayan, awanan dati na narugit nga asok nga gapu ka dagiti luglugan nga iso ti mangdadael ti tayo ti angin tayo iso mang pollute ti aglawlaw tayo. Sa bagay, Mr. President, usto te kunayo angin, Mr. President, di pa'y nakalalas no partim
Jak mamartek di kabalyon ano awan mapulot ay partindahan di kabalyon na pulutan da. Ay adulat at pulutan da kasi mapnulat tama dete sari-sari store da. Okay, dito tinapanunot ko mga kasin. Mr. President, kasana nga Ruden kit nakalalas akitan no tikal kalsada tayo kit nagadunga takit kabalyo. Ay, Mr. Secretary, napanunot ko amin dagitan digiti pros and cons na dati nga programa nga no amin nga sa household kit may kan iti bukod nga kabalyo nga form of transportation. Well, nagpaisulti ko na Mr. Secretary nga agadiwarang agwawarang ton dagiti takit kabalyo di takal kalsada ngem at least data mabalin tayo nga ag-create ti adu nga trabaho para kadigiti tambay para kadigiti awan ti trabaho na anya nga trabaho Mr. President para akop ti takit kabalyo daytan to iti adut maited na nga trabaho ayan addadan to digiti digiti tambay imbes agtatambay dan swelduan tay ida mapanda agpidot magakop kadigiti takit kabalyo di takal kalsada. Mr. Secretary ti Agriculture, makatulong pa'y kada ti departamento yung dati nga programa gaputa di kita nga maakop dagiti para akop ti takit kabalyo ay maumong to dagita ket agbalin to nga fertilizer kadagita mulmulayo ngita mulayo nga pagay mais bawang sibuyas tabako amin usa ren tay digiti nga takit kabalyo tapno di kasta ket Nagasta ket makatulong kadagiti agtaltalon agserbing abono. Yes, fertilizer, Press Charlene Marcos Besas na at least na gets na. Ay makatulong dito. Imbes nga mapulyot deti angin tayo, imbes nga ag-create pollution di kita nga luglugan di kalsada. No kabalyo ti agtartaray ta kalsada makaproduce tayo ti fertilizer nga nakadado. Pangalan tayo ti kanen ti nga no kumay ti lugan gasolina nga gatangin tayo paggastuan tayo ag-import tayo ti gasolina no kabalyo saan nga naskinin ta nagadutruot dita nabimbitas pa ti anada ti gasolina at kabalyo ta natural and organic na kunana. Ket nung arod 8 da nga miyembro at pamilya aglulubundan kunana ay detamet no kan iramidan damet 10 ti kalesa na. Ayan. Kaasimet ti kabalyo kunana. Ay. Ano pelat problema naman dagiti nga programa aya. Okay, panggip mat isalon at mga kasin ay syempre no saan kayo rumrumor ti balbalayon saan kayo na ma-exercise ala kita makaamu kay mo ten ang exercise aya i-provide da kay mo iti jumping rope kasi ayan jumping rope laeng ti mai-provide tayo iso laeng ti adda iti budget tayo mga kasin. Ken panggepmet iti ag-agas. Ayan. Amo yung amin mga kasin, idi umun-una nga panawin, panawin ti kupong-kupong, apikit saan magnaskin una, di kita ag-agas. Ayan. Adamat di kita natural and herbal medicine ako nada. Man ano na isublitay di gijay? Kasano nga minit, di tanga panawin, apo, nagsakit la buksit na, hospital mo. Agwingiwing kanton, agkudkud kanton ti ulo mo, into na makitam ti bill, 12,000. Sakit lang ti ulo, overnight lang nakumpain kalat may saal daw, awan pa may saal daw, half day lang. Samantalang kunada giti babakit nagpapudot ka kalat ako ba tinapudot nga danumen barok ta samuing asta nati kunada di jayan. Indinip mo tinapudot nga danon di buksit na mayat kuman na 12,000 ka tuloy di ospital. Hashtag Jessica Edra. Hashtag Jessica Edra. When herbal, gimana ka to herbal? When saan? Every family kasulatan. Sige, tapno no awan makunayo met nga da kayo met nga aglalo ka digiti nagtalek nga ng butos kanya.
Kada pamilya masuplayan iti lasod iti innem nga tawen ay suplayan da kayo iti Vicks Vaporub. Wen amboyo iti ubinga di siyak ti ubing Vicks Vaporub lang ti pangagas kanyak inanang ko. Agguri-gurak Vicks Vaporub. Agpanatengak pulagidan at Vicks Vaporub ti agong ko. Lumag-an ti panagangis ko. Ayan, sa anak nga litlitenen. O nasakit ti karabukob ko. O pulagidan na lang ti Vicks Vaporub. Ayan, yaprusan na lang hasta. O pahidan na. May atin. O. No, agtrangkaso ak. Agnumonya ak. Ikan na dati dapan ko iti Vicks Vaporub. O tunukwan. Isuot na dati medyas. O isuot ko dati medyas. Kunana, dati ka no pudot ti bagi rumwarto ko na di dapan kon. Babae ni ti Vicks Vaporub. O. At apay time na idi, jak makaturog. Jak makaturog. Kuna, jak makaturog. O. Uri ka sa ayat ko nga, kitin, jak makaturog. O. Pinulagidan na ti Vicks Vaporub. Ito yung matak. Dito'y, matak. Ma, napudot, nagabgis, madidi. Api madinig kam na ti matak ti Vicks Vaporub. Diyak ba't may ulagat ti matakon? Di mo may ulagat ta matam ita. At least makaturog ka. Tatay problema, di ka makaturog, di mo maikidim ta matam, mulagat ka nga mulagat, tata. Di mo maimulagat ta matam. Idi una na nga panawen sa kalamay hospital matay ka. Ikantay mat ati anana, ikantay tumat ti importansya dagiti mangagas, dagiti agtaw-tawas nga kunada, dagiti albularyo. Kasi kaslawan met una epicacent oil lapintas pa. Napanaas ka talaga, Pres Charlene. So nga, nainturog ko lata edit na jak mo maimulagat di mata ko, hindi ka inturturog ko lata na yan. Efficacent oil, ayan, kastano, adabulbulum sa deta, wano sa angkit inangin ka. Ngo, deti pa'y, ano na, deti, ano taganan? Basta, deti ikabil mo, tibuksit no ka, tapos utot kang utot, ayan, kasano, grabe met nagito duduma, agsakit la buksid da, agsakit la ulo da, ospital. Royal True Orange ti agas mi idikasin ko namit ni LC Pagirigan. Ay kasano nga rod met, digiti OFW nga di makaawi din. Bayan nyo mangi-provide kami tot mangbantay ka digiti as asawa yo, don't worry. Ayan, mesa nga nangatiwak digiti OFW, iso nga protektarak met ti welfare digiti OFW. Kaya kang runaan nga problema at OFW digiti as asawa da. Kaya pabantayak digiti asawa yo mga kasin, kasaritak ni kapitan yo dita barangay yo nga once nga nag-chicks deti mesa nga constituent na, mesa nga kabarangayan na nga paset iti jurisdiction na, ni kapitan ti agsungbat. Ni kapitan iti madusa. Alaman ita. Kada tanod, bantayan da dagiti dagiti matatap nga babaero. No nasken nga nayunan dat kinaadot tanod. Kaya aramiden da. Providean mi digiti honorarium da. Ti national government akin sagot. Kada balay nga adama at atap nga babaero nga asawa na, maikan iti para bantay nga tanod. Deta lang no kainuman na dyan, tanod agad ay daytan narigaten. Baka kakutsabadan, baka tulagan nan. Basta di dyan, napintas di dyan. Amo yun, no, adot tanod nga kaiwaran, kas pagarigan ko ma. Dito tinakaipakatan na, nakaimplementan na dahil dito barangay mi. Apo, let's say, makatalo gasot siguro nga tanod, di kasapulan dito aya. No, datalo gasot nga tanod, nga agron-ron dalata, nga nakabantay lata, kadagiti balay nga damat atap nga babaerong as-asawa, agad di pa'y nakaululimakan at siyempre sanda kahit agwarang-warang dagiti lukulukon at amin nga papanandan ado ti tanod agbabantay.
O, di ba nasayaat? Natalged tumeten ti panunot dagiti OFW. Ay, saan laki di nga ag chicks nila kay ko taadatanod nga agbanbantay di balay. Agron-ron dalatag patna gayan. O, di ba? Eh, syempre no natalged kay nga agtrabaho, natalged panunot yung OFW, natalged met ti rik na yung agtrabaho, eh di at adun tumeten iti maiprovide yo nga remittance dito Pilipinas. Syempre makatulong iti ekonomiya tayo. Siyempre, nung agbabae, ag chicks, diti asawa na, saan nga makatrabaho na saya at ikatente amo na, agawid. O, iti dakkel tinapukaw, iti ana tayo, diti sumsumrek, iti ekonomiya tayo. O, di ba? Iso nga alagaan tayo at OFW, no anya iti, kang runa na problema da, isot i-address tayo. Diti asawa da. Aya, can make sure, i-audit tayo. I-audit tayo, diti ipawpawid da, kwarta ka, diti asawa da. Tapno no, masigurado tayo nga mapamadla iti pamilyada. At Adam Amok. Oh, Adam Amok saan ko yung nagnagananin. Aya, pauid ni bagat na. Aya, para balay, apo, nag-compute mo ten ani OFW, dakil laki di abalay di yung patakder kon, kunana, apo ay, yung gapo ta Adam chicks na dahil asawa na, edi agawid, di balay, kasla sari-sari store kadakil na. Kaya, sa pala nagalisto nga marpuog at syempre, nakadado nga darat, basit la semento ti inlaog da. At syempre, adamat sa bali nga gasgastusan na. So, make sure, adan to, tanod na kada maatap nga babaero nga asawa, adan to pa'y para kwenta, ayan nga, kasla secret, asla kumaana, kasla treasure, ay auditor, ada auditor to iti barangay, nga auditen na amin nga, ipadpadala ti OFW under their jurisdiction. Ayan. Apo, dun sa makaungit kanya kayang asawa. Ayan. Alright. Ken panggepay kada kiti met adda dito yung mga kasin nga uri adda dito di kiti asawa da agdiden nadamat nga agasawa ngem agbabain to pala DJ asawa da nga lalaki ay detan ti pagsasaritain to met kada kapitanen. Aya. No, kas pagarigan, tadijay asawam, sika kumahang kamit ko OFW, agdindin na kay lakay mo, may mes abalay. Aya, nagbabae isuna. Aya, ti problema no kwan, aya, dati ket household ngamin dito, maperdi ti ornos ti pamilya, may ramraman di kiti ubing, once nga nagbalin nga broken family data, di kiti ubing to nagsagabada, dumakil da, ayan, di kiti mayaw awan, saan nga, matarabayan, isunto di kiti agbalinin nga luko-luko, tambay, adik, kriminal. Gagputa nawarang rod, nawara ti pamilyada, narakrak ti pamilyada. So we will make sure under my administration, I will make sure nga mabawasan tayo ti agbalin nga broken family. Kasano? Ayan, iwasan tayo nga ag chicks deti lalaki, wenno ti babae. Dapat di kiti asawa isudalaeng ti agkanaig. Oh, iti kanito nga dayta ket malabsing, dayta nga batas ket supyaten da. Aya wenno saan ket saan da nga tungpalen. Let's say kas pagarigan ni lalaki naduktalan ti barangay officials nga napan nagbabae. Ayan. Ti dusa na. Dayjay to tanod nga para bantay isunton ti isunton ti agibales. Isunton ti pagibalesan dati babae. Ayan. Tapno no quits da. Ayan. Iso nga balbalaagan kayo. Da kayo nga lalaki, da kayo nga asawa. No diyo kayat nga sagiden ni tanod dati asawa yo, di kayo agbababae. Katidusa yo, no nagbabae kayo, pabakunaak dagiti asawa yo, kadagiti tanod. Ayan. Ay, Diyos ko, ay, tila magbaga tayo. Okay, dati kat pag natay lang, pagpalipas oras tayo lang mga kasin ka po ta, syempre, nasapa tayo mat nga, ay naladaw tayo ng rugi. Kaya, di mat makaanay, di oras nga naited kanya, kontap na nung maibasag dati problem of the day. Para Lunes to latan. Ay, kat sabi ko mat, adamat na adalyo, kadagiti naiburay ko mat nga kapanunutan, no siyak ti presidente, no anyan to, digiti posible nga, agbalin nga programa para iti pagsayaatan ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Dindagen na
ipa-close amin nga hotel ko namin ni Flor Abella Borde tap na pag-check-inan da ay medyo makatulong metkid di deta kasin. Ang MT lang ananamat kasi met digiti agtab trabaho hotel maawan na trabaho. Yeah. Dapat latan numapandag hotel dapat day stricto. Dapat ma-implement strict admission. Kasano di jay Mr. President kunayo dapat numapanag check-in ti lalaki ken babae ti maysa nga hotel, maysa nga motel, make sure nga ipakita da nga marriage certificate ken digiti necessary documents to just to prove nga isu dagat agasawa. Aya. And what if awan ti maipakita da? Akit detan saan da nga dapat nga i-allow nga mga strict da iti hotel wino motel nga awan ti necessary documents nga may pakita da nga isu dagat agasawa. Kasano nga no nobya paylaeng. Ayan, mga lapaylaeng ti senumar ti tunggal may sa kadakwada. Senumar ti certificate of no marriage kuna. O adapi igid baybay kuna na isu nga rod useless laeng no titila adamot nga pagpespes to andan. Yan, just make sure latan. Okay, tapno latan ag seminar to amin nga agasawa. Ayan, before to nga agasawa under my term, before nga agasawa ti lalaki ken babae, dumalan da iti seminar. Ayan, seminar amin nga nasken nga maamuan da masursuro da, sursurwenda. Ayan, dagiti reason no aping agsisina ti agasawa kas kuma iti lalaki, rason na no aping nga mauma kinil bakit nakit sumanao aya sumanao yan ag seminar dapat ni Mrs. tapno kasta saan unay nga sumanao ayan detat number 1 ngamin nga reason no aping agsina ti agasawa no aping agsapol ti sabali dati lalaki gaputa sumanao dati asawa na may kadwa ni babae saan na nga mapaganas ni lalaki. Vice versa, kastamot ni babae, no saan nga mapaganas ni lalaki, agsapol meti sa bali. So nga I'll make sure nga dumalan da iti seminar and workshop panggip iti panagkanaig nga makasatisfy ti maysa ken maysa. Ayan. Maysa akto kadigiti magisuro mga kasin. Ayan, data ti pangkuna nga working president. Saan lang agtugtugaw ti obrana. Siya to mismo ti mangidaulo iti workshop, seminar, panggep iti panagkanaig ti agasawa tapno no ti kasta marmarnek daken saan dantong agsapolen iti sabali. Ayan. Ado pamuspusan kasi. Yes. Ado pamuspusan no lagi nagtitinulong tayo ken awan ti kumun kontra. Aya, dinto lata maiwasan nga do oposisyon. Adan to lata oposisyon mga kasin. Aya, digitan to oposisyon, digiti saan nga agbutos. Ay saan nga kumanunong ka digiti programa to inumo to ibiyang no datay ti presidente jakto ikan idati saris-haris torken kabalyuda. Makaamudan to biyagda. Oh, imaginem di da kayat gaputa awan titid ko kabalyo kadakwada gaputa kontrada iti programa imagine nyo digiti luglugan da let's say kuman naka Land Cruiser da digita politikong adda iti oposisyon dillawon dakmoten siga imagine nga agtartaray da iti kalsada nga kagdanda digiti kabalyo kaya tapos mapalpalid pidan da dagiti takit kabalyo basol da gunggunada makaamuda mo ten ati biyagdang agpakarwas da ya no kumami nagkabalyo da di awang problema da. Alright mga kasin, pasensya no awan tinaibasa nga problem of the day kat medyo anawain da tayo dete. Bes Ebi Cloud ayan posible man ka di kagkatawa bes ayan. Ay, bes, no siya presidente, mangipanak to, mangipatakderak to, dito infrastruktura. Nakad-ado, dagiti maperperdi, tibiyag na, gapo iti kinaambisyosa dang mapanhaway. Ado, dagiti mangisukat ka, dagiti pagpateg, da iti biyag, tapno laeng sumurot na ka, dagiti hawayano-hawayana. Problema, dagiti hawayano, ti mangasawa iti taga diti Pilipinas. Aya, isong ano siya ti presidente under my term, I'll make sure before my term ends,
makapatak direkton tirangtay, manibot iti Pilipinas, aging gayjay Hawaii. Open na open tot mapanji Hawaiian mga kasin, tapno na di kasta. Ayan. Oray sinot kahit yung atawingen, matawing yo. O kahit yung anytime mapanidjay, kayo. Ayan, rangtayan tayton ti Pilipinas ken Hawaii. Alright, maudi nga kanta pamakada mga kasinsabi ko mata na adamot na sursuro tayo. Kada iti nga pa nagkakadwa tayo. Awal lang, imburay ko lang. Awal natin maibagag. Gaputa awang mati problem of the day. Saan nga makaanay di oras tayo? Para Lunes laingen. Ayan, inton Monday the problem of the day mga kasin. Ay, Hong Kong pa kahit yo. Rangtayan tayo ti Pilipinas to Hong Kong. Tapno no ti kasta. Anytime nga kayo agbakasyon ay mabalin yung agrang tayo latano kwa na yan. Tap nun. Wala, basta. Ninalpas gamitan. Alright mga kasin, pumakada nga ro din kitnay. Inakpay tumulong prepare agluto. Noon niya pwede ka tinaskin nga maitulong dito baba. Kaya para kadati birthday celebration ni Manang Mary Anduda, ni Kasin Losaida Navarro, ni Bayaw J. Anthony Gawiran, kay ni Charmaine Ruiz Padilla. Apay Kasin, awan bisa tay agas nga tinumarmon ay supay akasin. tinak Mami Edita, bye-bye. Happy weekend. See you again on Monday. rik na Ayan, Sunday yun ako dita. laing Ni Baby Lazaro Beltran. Ay, train ka no? Train. Train nga magnati unig ti dano, mabalin pa. Habang agluglugang ka, agtartaray ti train, apo kat kasla ka lang met agbiboya iti anan aquarium, apo, deta. nakita Kasla ka la adda iti Oceans Park kasjay. Nagmayat nga tan. tagaring miningmingak ni iba na alaw Amumi nagaget ka kasin. Ay, kasin ayan. sexy Inaklaro raman sakti para ramanda kasin. Raman naman umayt templanan. Ay, siyak nukat para ramanda nga. nain paay ni Emma nga adal Magipatakder kat agency kasin nyo. kanayon asal sudek no apay kanayon ni Emma ni kumamit pipay Alright mga kasin, ito no, Lunes, same time, same place, same face. Ito laing Nemar's Studio. gat Thank you kadigiti aming sponsors tayo, digiti Star Senders, digiti sponsors ti kang kanta, digiti kanayon nga mangmangted kada kami ti blessing, bonus, regalo, tulong. We love you all. Kastamiten kadigiti kanayon nga gi-share the live streaming tayo. Digiti kanayon nga agbalbalakad, kanayon nga comment ken kanayon nga makipag dangdanggay kada kami. Thank you so much. Enjoy your weekend everyone. Pumakada nga ro din. Kitsak ni Kasin yung. Goodbye and good night. Kada kitay maturugen. uyak video ti estudyante inget lapsat sa paila nagseksi daytoy Emma isun ti nagserbi ragsak ko ti inain paay ni Emma nga adala to'y sibay ngem kanayon asalutsud Enjoy your birthday, Kasin Losaida Navarro. Emma ni kumamit pipay Yan, good night also. Ken happy weekend, Mami Lydia ken Daddy Mante Ganiban. Pinoy buyak video ti estudyante Wow, nabsugak tikat katawa ko na ni Mami Lydia. sa paila nagseksi Clarita Manibog, super happy Kasin tay topic mo ita. Sige, ibala-bala tayo tumaminsan. Nga pasaan nga puro problema at pagsasaritaan tayo. Ayan, napindasmet na dadigiti topic tayo nga pagsasaritaan tayo. Kaya, ngem kanayon asalutsud kasla iti problem of the day to next week at dati problem of the day agpabalakad kasano ka maalukoy nila kay kung nga kanayunan na agdigos. no apay kanayon ni Oo, naimot dahil tuwing. kumamit pipay